Prezidente Repúblika rona katak projetu Pelican Paradise iha Tibar atu taka. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, posibilidade projetu Pelican Paradise iha Tibar, munisípiu Likisá, sei taka, tanba to'o agora seidauk hahú konstrusaun tuir planta ne'ebé antes ne'e empreza públika ona. Razaun José Ramos Horta dehan posibilidade projetu Pelican Paradise sei taka, tanba na'in ba kompañia iha kondisaun saúde ne'ebé ladún di'ak, ho konstrusaun la hatudu progresu ne'ebé di'ak. Ha'u la akompaña ona prosesu ne'e, tanba demora, demora, demora. Demora hosi ita-nia ladu, Timor-Leste nian, governu nian. Mas demora mós hosi sira. Ne'e duni ha'u hanoin projetu ne'e la la'o ona. Ha'u la fiar ke projetu ne'e sei la'o. Ha'u la fiar tanba demora demais ona. Sira mós lakon ona. Ema ne'e mai ne'e tinan 10, besik tinan 20 ona. Agora nia katuas daudaun moras. Ha'u hanoin sira atu taka ona. Ha'u hanoin, ha'u la hatene. Ha'u kleur ona, la ko'alia sira. Mas ha'u hanoin sira atu taka de'it ona. Tanba demora, demora, demora. I la'ós sira de'it, sira seluk. Projetu Pelican Paradise sei kusta dolar amerikanu tokon 700, no sei okupa rai entre Tasitolu no Tibar, ektare 500 resin. Projetu Pelican Paradise ne'e sei inklui otelaria, kampu golf, lote rezidensiál, sentru dezenvolvimentu ba joven sira, eskola internasionál ida, ospitál ida, no sentru komersiál ida. Agostinho da Costa, Simão Ximenes, GMN.